Teˇ pawˆ teˇ yanˇ a shaꞈ teˇ kuiˬ hk'aw, peꞈ ve lawˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve hehnˇ jaˇ leh, tawˇ daꞈ g'a tuˬ pawˆ ngaˬ hui hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw teˇ caˇ hk'a loꞈ le. Dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, zuhꞈ maˇ maˇ ve hk'e yawˇ maˇ biˇ maˇ hpehꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ hk'e teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ htawˇ, nawˬ ve nyi ma taˇ nuˇ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ g'a yuˬ loˬ. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ nyi peuˬ k'o, peuˬ ve awˬ nyi cawˬ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw lo co caˇ g'uˇ suhˍ k'ai loˬ. Yaꞈ nyi nawˬ paw mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, shaw hpaw k'o nawˬ g'a ha leh tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ leh haꞈ g'awˇ ve htaꞈ nawˬ hkanˍ g'a htaˇ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ g'a shehˍ hpaˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ paw mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, shaw hpaw k'o nawˬ g'a ha leh tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ leh haꞈ g'awˇ ve htaꞈ nawˬ hkanˍ g'a htaˇ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ g'a shehˍ hpaˇ yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ htawˇ, nawˬ ve nyi ma taˇ nuˇ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ g'a yuˬ loˬ. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ nyi peuˬ k'o, peuˬ ve awˬ nyi cawˬ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw lo co caˇ g'uˇ suhˍ k'ai loˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ htawˇ, nawˬ ve nyi ma taˇ nuˇ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ g'a yuˬ loˬ. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ nyi peuˬ k'o, peuˬ ve awˬ nyi cawˬ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw lo co caˇ g'uˇ suhˍ k'ai loˬ. Yonˍ ve hk'aw lo co caˇ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ jaˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve bon teˇ yawˇ awˬ nu ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve bon teˇ yawˇ awˬ nu ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve bon teˇ yawˇ awˬ nu ve maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Daꞈ ve awˬ yanˇ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shawˉ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ ve awˬ lawn 39 law teˇ law ve awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ keunˍ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ keunˍ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le. A shu yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha keu laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, shiˍ ve puiˉ ve, cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ lawn 40 law teˇ law lehˬ, dawˇ law kuiˬ teh leh a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, kanˇ hk'aˇ laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh gu teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 13, kaˉ nehˉ 36 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Daˍviˆ lehˬ yawˇ teˇ co-e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ ve htawˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw nawˬ a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, to nuˇ to shaˆ hk'e ceh hpehꞈ leh suh taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e, yawˇ te gaˇ ve hk'e kanˉ hk'a gu leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw maˇ maˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh, haˍ kuiˬ hpehꞈ ve na maˇ g'a ve na nyi hkawˇ shehˆ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to a shu le? Ngaˬ awˬ to hk'aˬ ma a yiˆ uiˍ ve le? Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve kanˉ htaꞈ g'a te cawˇ le k'oˆ ve na nyi hkawˇ chi ve shehˆ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Na nyi hkawˇ chi ve shehˆ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ g'a ve tawˇ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve, yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ chi ve ngaˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ pon kanˉ te tuˬ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a jehˇ taˍ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, a yiˆ uiˍ jaˇ ve pa taw yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve hk'e, yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ teh taˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw leh dawˇ nyi tcuhˉ taˍ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ oˇ hk'e te chehˇ ve law k'o, oˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na g'a la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi hk'e dawˇ law leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ heˆ. Co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve pa taw yoˬ. Chiˇ mvuh ve le ka naˉ uiˍ ve 33 ka nehˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ ve dawˇ law kuiˬ, nawˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve law k'o, ngaˬ hui g'a toˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hteˇ lehˬ ngaˬ hui k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ, nawˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo hteˇ lehˬ nawˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ k'ai cawˇ ve, nawˬ yehˇ cawˇ ve hpu shi, nawˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ lehˬ ve awˬ hk'aw nawˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ ve dawˇ law kuiˬ, nawˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve law k'o, nawˬ teh taˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh nawˬ a shaꞈ teꞈ leh, nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ, nawˬ yonˍ taˍ, nawˬ a yeˇ te taˍ ve, nawˬ dawˇ law taˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ leuˉ leh a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ ve dawˇ law kuiˬ, nawˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ mawˬ cehˬ ve awˬ hk'aw te puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ piˇ taˍ ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ leh peu daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e a shu yawˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ mawˬ cehˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu shu te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ suh yawˇ maˇ ca g'aꞈ te k'ai. Yawˇ dawˇ law taˍ leh mawˬ cehˬ taˍ ve kanˉ hk'aˇ suh ceh na yuˬ leh te k'ai puiˉ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ te chehˇ ve kanˉ leh nawˬ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve hk'a tawˍ lehˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'aw g'a shiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ bvuhꞈ sheˍ. Vaiˇ chaweh bvuhꞈ ve kaꞈ taˇ te. Teˇ pawˆ tiˉ mui taˍ leh hk'a peu-eˬ bvuhꞈ peuˬ ve kaꞈ taˇ te. Nyi ma hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la htaˇ, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ chi teˇ hpaˍ bvuhꞈ tawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, dawˇ nyi cawˇ ve na nyi hkawˇ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, dawˇ nyi cawˇ ve na nyi hkawˇ awˬ hawˉ lo ngaˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai shaˍ. Na nyi hkawˇ awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Na nyi hkawˇ chi ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, na nyi hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ na nyi laˇ ve law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le? Nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ le? Nawˬ ve yehˬ k'a, hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nawˬ g'aꞈ ca chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh, yawˇ heuˆ gaˇ ve yawˇ a loˍ cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw, a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve laˇ? Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ jawˇmawˇ te leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve law k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka neˉ 7 awˬ hk'aw k'oˆ ve, oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ ngaˬ hui ve nyi ma leh dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ bvuhꞈ tawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na nyi cawˇ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ bon te piˇ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw na nyi hkawˇ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, awˬ ceˬ te ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ oˇ ve teˇ maˬ leh teˇ maˬ lehˬ, awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shu yawˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ a shu yawˇ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon chi hk'e tawˆ la kuiˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka neˉ 12 awˬ hk'aw k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e hk'a biˇ ga piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh la tuˬ htawˇ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hk'eun teˇ maˬ le le a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a leh, awˬ to kaꞈ uiˍ la ve hk'e, oˉ k'oˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ka neˉ 16 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh, awˬ shiˍ oˇ ve yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ bon te piˇ g'a leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ bvuhꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo na nyi cawˇ ve na nyi hkawˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ kuiˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh caˉ daꞈ k'o daꞈ g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ k'awꞈ la g'a tuˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la tuˬ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ tuˬ ve kanˉ hk'aˇ gu ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve Baˍlaˆ g'uiˬsha maˇ k'oˆ, Aˍsheˍlaˆ g'uiˬsha ma hui htaꞈ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui k'ai ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 ka neˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ laˬ piˇ ve kanˉ chi htaꞈ te ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve kanˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ bvuhꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo na nyi cawˇ ve ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ paˇ awˬ keu ve chehˇ kuiˬ hk'aˬ lo cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve na nyi hkawˇ htaꞈ na nyi cawˇ ve yoˬ. Na nyi hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve chaw hui geh teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw, teˇ geh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon na nyi laˇ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ leuˉ leh haꞈ puiˉ la ve awˬ hk'oˆ, yawˇ hui loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ tcuh yaˇ co-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw leuˉ leh uiˍ la heh la ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ maˇ dawˇ nyi leh, loˍ ve chaw hui htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ ve awˬ hk'oˆ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve, pawehˇ cawˬ caˇ ve, hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw htawˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi maˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka nehˉ 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ taˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ laˇ gaˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, haꞈ ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te dawˇ nyi chaˬ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh, ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh, biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve hk'e, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh, yawˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo chehˇ leh, yawˇ nyi ma taˍ ve hk'e ngaˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la tuˬ ngaˬ hui te-a veuˬ tehꞈ k'oˆ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ taw piˇ taˉ laˇ ve hkawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ lehˬ, ceuˇ caoˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ. Ngaˬ g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh dawˇ law kuiˬ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ guiˇ laˇ tuˬ ve leh naˍ tehꞈ dawˇ hkiˉ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ ve leh naˍ tehꞈ leuˉ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le dawˇ hkiˉ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka nehˉ 36 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˉ hkanˍ leh k'oˆ taˍ ve, Daˍviˆ lehˬ yawˇ teˇ co-e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ suh ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, a shaꞈ taˍ teꞈ la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve kanˉ awˬ hk'aw ceh, yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ceh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˉ hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka nehˉ 22 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˉ hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ to chaw yaˇ shaˉ hkiˉ hkanˍ leh taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ laˇ? Maˇ heˆ leh, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ ngaˬ nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha shaˉ hkiˉ hkanˍ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ laˇ? G'uiˬsha yawˇ shaˉ hkiˉ hkanˍ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve law k'o, G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e nawˬ a shaꞈ teꞈ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a loˍ hk'aˇ suh nawˬ na yuˬ leh kanˉ te-o. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh leh nawˬ ve co ha htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo beuˆ peu laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngeh chaweh chi ma ceh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Htawˇ nyi ma taˍ luˬ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ laˇ. Awˬ nyi ma luˬ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ k'a laˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ geh awˬ chawˇ maˇ cawˬ laˇ. Nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ chawˇ, nawˬ nyi ma luˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ nyi ma taˍ luˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ. Nawˬ pon ngaˬ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ laˇ. Awˬ nyi ma luˬ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ k'a laˇ paˍ maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ geh awˬ chawˇ maˇ cawˬ laˇ. Nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ chawˇ, nawˬ nyi ma luˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ nyi ma taˍ luˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pa chehˇ taˍ ve, dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ. Nawˬ pon ngaˬ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ nyi ma taˍ luˬ. G'uiˬsha nawˬ